Hari ini Persik Kediri melawan PSBK Blitar di Stadion Brawijaya, Kota Kediri, Jawa Timur. Pertandingan ini merupakan laga keempat bagi kedua tim di grup 6 Liga 2. Pada babak pertama, Persik Kediri unggul dengan skor sementara 1-0. Gol ini dicetak oleh Sandy Pratama pada menit ke-31. Setelah babak kedua dimulai, PSBK Blitar menyusul Persik Kediri dengan skor 1-1 melalui tendangan penalti. Hingga pada menit ke-55, PSBK Blitar menambah skor menjadi 1-2. Namun semangat Persik Kediri tidak putus begitu saja. Tim yang dijuluki Macan Putih ini mampu menyamakan skor 2-2 pada menit ke-74 melalui tendangan Septian S. Bagaskara. Tidak sampai di situ saja, Persik Kediri pada menit-menit akhir dihadiahi tendangan penalti karena salah satu pemain PSBK melanggar di area kotak penalti dan akhirnya Persik Kediri menang dengan skor 3-2. Namun para pemain PSBK tidak terima karena penalti tersebut harus diulang 2 kali karena ketentuan dari wasit. Sehingga para pemain PSBK memprotes wasit, namun wasit tetap melanjutkan pertandingan tersebut. Pelatih Persik Kediri Bejo Sugiantoro bersyukur karena tim yang dilatihnya mampu memenangkan pertandingan tersebut. Kita syukuri pertandingan ketat, juga bagus. Makanya saya dengarkan di awal jangan sampai lengah, ternyata terbukti. Tapi saya syukuri ya hasil ini berjuang Persik. Terima kasih sama perjuangan pemain saya. Pasti sebagai pemain kunci dimanapun berada pasti dijaga ketat. Makanya saya rubah, jadi saya ketinggalan, saya masukkan Bagas Septian untuk merubah. Saya ingin ada power 2 di depan karena saya lihat mereka lebih defend, dia menggunakan counter attack, makanya saya ubah formasi. Walaupun tidak pernah saya latih dengan formasi 4-4-2, alhamdulillah dengan pemahaman dan banyak pengalaman di situ, ada Sandy, ada Iman, 4-4-2 jalan dengan sesuai dengan. Pada saat peluit terakhir dibunyikan oleh wasit, skor tetap 3-2 dan pertandingan tersebut dimenangkan oleh Persik Kediri. Hingga saat ini, klasemen sementara Liga 2 Grup 6 Persik menduduki urutan ke-1. Dari Kediri, Jawa Timur, Imam Nurman Sodik, Kediri TV melaporkan.